We would start in a minute. ท้าวมหาพรหมในชั้นสุทธาวาสทั้งห้าได้ลงมาประกาศแก่ชาวโลกว่านับแต่นี้ไปอีก100,000 ปีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จผู้ที่ปรารถนาจะพบพระองค์ต้องรักษาศีล5และเจริญเมตตาภาวนาเป็นนิจมวลมนุษย์และเทวดาได้เกิดความสงสัยว่าผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโลกเป็นไปถึง100,000 ปีหาผู้ให้คำตอบไม่ได้จนกระทั่งสัญญาณบอกเหตุเกิดขึ้นเทพยดาและพรหมทั้งหลายได้ประชุมไต่ถามกันว่าผู้ใดจะได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าระหว่างนั้นต่างก็สังเกตเห็นปัญจบุพนิมิตปรากฏแก่สันดุสิตเทพบุตรปัญจบุพนิมิตที่ปรากฏคือไม้ทิพย์ที่ประดับกายหิวแห้งที่พยภูษาที่สวมใส่มีสีเศร้าหมองเหงื่อไหลออกจากรักแร้มีผิวพรรณเศร้าหมองปรากฏและรู้สึกเบื่อหน่ายในเทวโลกเมื่อเห็นดังนั้นเหล่าเทพยดาก็พากันเข้าไปอัญเชิญให้จุติจากดุสิตสวรรค์ลงไปเกิดยังโลกมนุษย์สันดุสิตเทพบุตรได้พิจารณาถึงปัญจมหาวิโลกนะอันได้แก่การเวลาคือสัตว์โลกต้องมีอายุไม่น้อยหรือมากเกินไปสมควรที่จะบรรลุธรรมทวีปต้องเป็นชมพูทวีปเท่านั้นประเทศต้องเป็นมัชฌิมประเทศเท่านั้นตระกูลจะต้องเป็น2 ตระกูลเท่านั้นคือตระกูลกษัตริย์หรือตระกูลพราหมณ์และมารดาต้องเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์และมีบารมีเมื่อพิจารณาเห็นว่ามีพร้อมหมู่จึงรับคำเชิญ So you can see we created the first part of our tutorial. We have created a custom module React page. You would be able to find this tutorial on my Facebook page. In the link to that page you will find in the description for this video, and we declared the road React page. This repository is private. You always can ask me. I would add you to this repository as a contributor, so you will find this as open source. And let's see what does it do now. So currently we have the page React page, which is a Drupal basic page with a React component rendered inside specific DOM element in the div tag with specific identifier. As you can see, we declare this React page in the controller, in the React page controller with just a simply markup with div with ID, which is React page app target ID div. And we also provided a Drupal settings with categories to render them on with React. And this module also contain a React page application, which is in this folder, and the source is very simple. The app component is rendered inside element with ID, which I have showed you. But what's the point now? What we would try to
achieve. As we finished last tutorial with wrapping the app component with base styled component and moving the basic rendering logic inside child component called React page, and we passed there the data which we retrieving from Drupal settings, as I showed you in our Drupal module controller for this page. But now we want to achieve the point with global state management for app. So we would wrap this base style with a provider of global state. The simplest way is is from Meet Martin in his explanation on this page, and I try to follow this example. So here we will do the same. In this tutorial we will do the same. As you can see, the index is just an app is from this source, but as you can see, this base style wrapper we have added, and the home page the same as we do for React page, but now we want to wrap with store provider component, which we will implement in specific separate file as the same pattern. So let's dive into that and let's do that together. Don't mind for the content is you can see here below is just my wish to have it there, to share the blessing with you that I got once in my life when I was in Thailand for working for a customer project, and it was very interesting experience. It gives me a lot of possibility, and you will find it interesting too. I'm not asking you to follow me with any religion or just anything with political opinions. Just let it be here, don't mind it, okay? Thank you very much. So let's do that. First we need to open IDE. IDE. As you know, in GitHub we have new possibility. It calls like you just press dot inside repository, and GitHub opening you the extension of Visual Studio Code for GitHub. I'm trying this first time. I used to do the same programming stuff in Visual Studio Code or PHP Storm, but this time is good reason to use it in GitHub, because I believe not so much people can. It's good to use it on GitHub, but it's not good because we would need to execute some code. So just let it be for you to know that you can use it in GitHub, but we would do it other way. Yes, because we need to build with Webpack. We need to build a destination application for React. So let's do the way I used to. We just open PHP Storm for this time. ข้าพเจ้าทราบข่าวพระราชโอรสประสูติจึงเข้ามาเยี่ยม ขอบใจมากท่านอสิตดาบทแน่ท่านอสิตดาบท
ท่านเป็นที่เคารพนับถือของราชสกุลสากยะเรามาช้านานท่านช่วยตรวจดูลักษณะของลูกเราทีเถอะว่าเป็นประการใดบรรดาประยุรญาติของเราจะได้ร่วมฟังด้วยมหาบพิตรวางพระราชโอรสไว้ในพระโอรสข้าพเจ้าจะได้ดูถนัด So where is the PHP storm? It's ready, and we would what do we need is open the cowset repository. Yes, this is repository what we will work on. ข้าพเจ้าตรวจดูลักษณะของพระราชโอรสแล้ว ขอทำนายว่า พระราชโอรสเมื่อเจริญวัยถ้าอยู่ครองเพศคารวาสก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกในโลกเฮ้ยแต่น่าเสียดายอะไรเหรอท่านอสิตาดาบทน่าเสียดายที่ข้าพเจ้าไม่สามารถมีอายุยืนยาวอยู่จนเป็นมหาบุรุษพระองค์นี้ One moment, please. Let it be indexed with dependencies.พราหมณ์108 คนได้คัดเลือกพวกท่านให้เป็นผู้ทำนายลักษณะลูกของเรา พวกท่านทั้ง8 คนล้วนเชี่ยวชาญในไตรเพศช่วยทำนายให้เราฟังทีสิข้าพเจ้าพิจารณาลักษณะของพระราชโอรสแล้วขอทำนายว่าในภายภาคหน้าถ้าอยู่ครองราชสมบัติจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิปราบปรามได้ชัยชนะไปทุกทิศแต่ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าจะเป็นศาสดาเอกผู้แนะนำสั่งสอนสัตว์โลกโดยไม่มีศาสดาอื่นใดยิ่งใหญ่ไปกว่าแล้วข้าพเจ้าเห็นว่าพระราช Soต้องตรงกันเป็น2 ในว่าลูกของเราอาจจะเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่หรือไม่เป็นศาสดาเอกของโลกหรือเปล่าข้าพเจ้าได้พิจารณาลักษณะของพระราชโอรสโดยละเอียดแล้วเห็นเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นพระราชโอรสจะไม่อยู่ครองเพศคฤหัสถ์อย่างแน่นอนต้องเสด็จออกบรรพชาและได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัยพระเจ้าค่ะถ้าทำนายว่าลูกของเราจะออกบวชมีอะไรที่ทำให้ลูกของเราตัดสินใจอย่างนั้นหรือพระราชโอรสได้เห็นนิมิต4 ประการคือคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตถึงจะสละราชสมบัติออกบวชจากนั้นจึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะใจเรานั้นอยากจะให้ลูกของเราเป็นมหาจักรพรรดิ
เป็นผู้ยิ่งใหญ่ไปทั้งมหาทวีปทั้งสิ้นหรือเป็นเกียรติยศสูงส่งของบรรดากษัตริย์ทั้งหลายนับแต่นี้ต่อไปเราจะไม่ให้ลูกของเราได้เห็นคนแก่คนเจ็บคนตายและบรรพชิตเสมอ หลังจากพราหมณ์ทั้งแปดทำนายพระลักษณะพระโอรสแล้ว ได้ขนานพระนามเป็นมงคลว่าสิทธัตถะราชกุมารซึ่งมีความหมายว่าพระกุมารผู้ประสบความสำเร็จตามที่ต้องการฝ่ายพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะเมื่อกลับถึงบ้านเรือนก็เรียกบุตรมาสั่งว่าภายภาคหน้าจงออกบวชตามพระราชกุมารเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้7 วันพระนางสิริมหามายาผู้เป็นพระราชมารดาได้ที่วงตนและไปบังเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดุสิตพระเจ้าสุโธทนะจึงได้มอบหมายให้พระนางมหาประชาบดีผู้เป็นอังของเจ้าชายสิทธัตถะเป็นผู้เลี้ยงดูต่อมาทรงยกขึ้นเป็นพระมเหสีของพระองค์พระนางได้ประสูติพระโอรสและพระธิดา2 พระองค์แต่พระนางก็รักเจ้าชายสิทธัตถะเหมือนกับเป็นพระโอรสของพระนาง How to get a URL? เจ้า2 คนคุณอยากจะไปดูพิธีแรกนาขวัญกันสินะวันนี้เสด็จพ่อ One รับสั่ง moment, please. I just want to put information in the README file. ปีหนึ่งจะได้เห็นกันสักครั้ง พวกเจ้าไปดูเถอะ เราจะนั่งเล่นอยู่แถวนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถ้าอย่างนั้นพวกหม่อมฉันขออนุญาตไปชมประเดี๋ยวเดียว เสร็จพระราชพิธีแล้วจะรีบกลับมานะพี่คะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอยู่ตามลำพังท่ามกลางความสงบจึงนั่งสมาธิจนบรรลุปฐมฌานขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายเงาต้นไม้ทั้งหลายเบี่ยงเบนตามแสงแดดแต่เงาของต้นว่านั้นกลับไม่ได้เอ็นเอียงอย่างต้นไม้อื่นๆเมื่อพระพี่เลี้ยงกลับมาเห็นต่างพากันประหลาดใจจึงนำความไปกราบทูลพระเจ้าสุโธทนะให้ทรงทราบพระองค์ได้รีบเสด็จมาทอดพระเนตรเห็นความ Yeah, that's it. So now you can read the README file to understand what to do. So we would follow the same. เมื่อวันที่พวกเราประสูติใหม่ๆอสิตดาบทมาเยี่ยม As you can see, I press Alt plus F12 to open the terminal, and now I would ลูก go แสดงปฏิหารย์ให้ to เห็นอีกเราจะขอกราบเป็นครั้งที่ 2เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญวัยมีพระชนมายุได้7 พรรษาพระเจ้าสุโธทนะมีรับสั่งให้เสนาอมาตย์ขุดสระขึ้น3 สระภายใน Oh, so you can see I just opened พระ this โอรสเล่นสำราญพระไทยร่วมกับพระสหายวัย and copy paste this command, ชายเจริญวัยขึ้นพอสมควร and the webpack for the React app วิทยาการ are rebuilding พระราชบิดาจึงทรงส่งให้ไปศึกษาที่สำนักครู using the config in this file, and it's successfully. It means that we just now updated the ประกาศ web page rendered on this URL, เป็นที่ประจักษ์แก่พระอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาท and we can sure that it's rendering our category ที่จะสอน as described in our app component เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุ in ได้16 พรรษา React page. มีรับสั่งให้เสนาอมาตย์
component following the categories with category titles, which we get from Drupal settings declared in this array. So each category have different category ID and different category title, and we pass this data through Drupal settings. But later we will see how to use external service to get information from, and also we will see how to implement inside Drupal module the backend stuff to retrieve data from external service and pass it to your React application in the required format. So let's go through our app.js and wrap this app.js component in store provider. For that we need implement import inside our app component. We will describe a store component inside folder store in our React application. So let's do that. Inside folder store, we creating the new JS file called store context.js. Store context.js. Let's add it to repository, and let's follow the store context.js example in one of the repository of Martin. So here we just copy it first. Store provider, store context. Store provider, store context. One moment, please. มีอะไรเหรอพะเยะค่ะ ดูผู้ชายคนนั้นสิทำไมถึงได้มีเนื้อหนังเหี่ยวย่นเดินก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกับคนอื่นล่ะ อ๋อ นั่นคือคนชราพะเยะค่ะ คนชราเหรอ คนเราพอมีชีวิตอยู่ไปนานๆเข้า One moment, I want to make sure that I got clear คนจะต้องมีสภาพเป็นอย่างนี้ everything. ด้วยเหรอ This is another his store provider, global store provider. Let's see. Yeah, the same store context, store provider. But where is the actions? Use actions, state enhanced dispatcher. State enhanced dispatcher actions. Here I just made wrong understand. Chana, หยุดรถม้าก่อนสิ มีอะไรเหรอพะเยะค่ะ Yeah. So we just copy add that, ตัวสั่นอย่างนั้นล่ะ and let's try to adjust it for our ไม่สบายเหรอ ความเจ็บป่วยเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายกันทั้งนั้นแล้วพะเยะค่ะ So what do we have here? React logger. From logger. So he has implementation of a special logger in separate file. We would follow this practice.
reducer initial state from reducers. He have implemented reducers, he have implemented actions, and he have implemented middleware. So let's follow the step by step. What do we need now? First we need that. So let's create the logger in the parent directory. Logger.js, add it, and let's see how is this implemented. This implemented with external library he used and he developed, which call it logger and call it lambda. It means we need to require this surtle library in our package.json. So the first step is we need to do that. Levels, log, debug, info, warner, decorator, input, output. Okay, so we just copy that, we put it ในของ here, บ้านนั่นน่ะเป็นคนใช่ไหม but let's see how he have declared the library in ทุก package.json. คนต้องตายด้วยเหรอ ถูกต้องแล้วพะยะค่ะไม่มีใครสามารถหนีความตายได้พ้น แม้แต่เราอย่างนั้นเหรอ พะยะค่ะแม้แต่พระองค์ก็เหมือนกัน Sutra lambda, sutra logger, sutra server, babel co, babel nodes, babel. So first we need sutra logger. Let's require that in our React app. It means npm install sutra logger. Let's make sure that we have this declared in ชนะอยู่รถก่อน we have this added to our package.json. Sutra ให้ทุกคนมาชิดพะยะค่ะ dependencies. Sutra logger have added to our package.json. That's good. So this and also we need to add sutra lambda because it's used in logger.js. Lambda. That's good. This was added, as you can see, lambda and logger, and we can we can just close it and continue with other. เหมือนตัวพัฒนาการจิตใจของพ่อเอาไว้นะ So we're focusing now on this. So we need to create reducer and initial state in our reducers. Export those objects in our reducers.js file. So we need to create in the parent folder new file called reducers.js. Reducers.js. And let's see how is this implemented there. Logger index store component. Wait, probably we put it in a wrong place, those files. So the component no.
So the store context required logger from parent folder logger. It means that logger are exist in .src. Yeah, that's it here. But the reducers required from the same folder, and we made an error เจ้านั้นเป็นดั่งดวงใจราหุล rename รู้แต่ file. ทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อ We would put it in ไม่อาจจะหลุดพ้นความแก่ความเจ็บ in folder component, or how to say components. ให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ให้จงได้ไม่ว่าเราจะต้องลำบากแสนสาหัสเพียงใดก็ตาม One moment, let me see. Store, not components, in store. ชนะชนะชนะตื่นเถอะชนะตื่น ปลุกทำไม จะรีบไปเตรียมม้ากันทกะเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะ Let's just move it อย่าให้ใครเห็น manually เจ้าล่ะเราไปพบเรา inside ที่หน้าประตูพระราชวัง store. ไปเร็ว พะยะค่ะ Search for references. Refactor. No one reference were there, so there are no conflicts. And now we can see that reducers would be ขณะที่เจ้า easily จะเสด็จออกจากประตูพระราชวัง imported from the file ก็ reducers, ปรากฏตัวขึ้นเพราะเกรงว่าจะไม่สามารถใช้อำนาจควบคุมให้เจ้า because it exists in the proper place. And what should be in reducers? There should be export of variable of the object's initial state and reducers. So let's see the จงกลับเข้าไปในพระราชวัง reducer ข้างในนั้นมีแต่ความงดงามความสุขสบาย content as we focus now on จะ that. ได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่อย่าได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเลยข้างนอกนั้นมีแต่ความลำบากต้องทนทุกข์ทรมานและ Reducers. โดดเดี่ยวดาย The reducers JS is pretty simple. The initial state exported and the reducers is exported. And we importing reducer and initial state. But as you can see, it's have different places. จากการ Like แก่การเจ็บ let's do การ the ตายไป same ได้ท่านจงหลีกทางให้เราไปสักเถอะ in our reducers. So what is here exist? Initial state, as you can see, the initial state is the state for his application, and also here is types. Logger is already implemented. The types is not implemented yet, and initial state should be refactored for our application. Logger debug reducer action type we will use to log it in console, and the types receive random quote and state and quote, and after is the object's key from initial state. What do we need? First of all, we need the data. Let's do the same. Let's do the same. That we are passing the data to our React page component. So there would be data, but that later we would split the data into few different sub elements, like the categories, the sections, because in each category we would have different sections. อยู่ตรงนี้ Like you can see the categories, each category have category ID and title and different sections. So we would just let's now implement just a data as
as only one element in our reducers data. But later we would create like a sections. As you see, for each section we have a separate categories, and for each categories we have sections. So every time we change category, we would have a action to update the section in the global state. So the categories initial state would be I suppose we can use Drupal settings, what we have passed to React page settings. I think we can use it here from Drupal settings, the initial state, categories. Okay, not categories, but data. This would be data. Let's say that categories would be the empty for now, and let's say that sections would be the empty for now, and let's say that questions also would be the empty in the initial state. React page settings, Drupal settings, React page settings. That should work, but also we need to implement the same keys in our state, and action payload quote, action payload after also would be required to implement it in the where does he get actions? Actions. Where does he get actions? Okay, we get action from the state. We get actions in the reducers. So the exact action we would need to notice that each action should have specific payload. Okay, I understand. So we just first comment it, and let's have that action payload. No, just like that. Okay, we put it here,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  and we get this to put it here. And of course this is not right. So, and of course this let's see what should we let's replace the initial state and reducer. I understand he exported initial state and reducers in the following way because he implemented it first the initial state and then reducer. Yes, it's clear. Let's leave it there like that. But we can notice that once we exporting this in this order, first initial state and then reducer, but later we importing them as reducer first and initial state second because they have, maybe this is an error. Let's leave a comment. Reference copy line git blame reference new line. Can I leave a comment here? Reference in new issue, copy line, copy permalink, copy line, copy permalink. Okay,
Let's ask him in a comment. พระหนึ่งเทพยดา How can I comment this? จึงเสด็จมาทอดพระ Am I เนตร able to leave a comment ก็ได้ here? เห็นอริยบทอันสงบงดงาม Go to line จ copy, น go เกิ to ดความเลื่อ definition. มใส When there are no way to leave a ก็ยิ่งทรง comment, ปราบปลื้มพระทัยเป็นอย่างมาก or maybe we can open แต่ an ก็ issue. ยังทรงมีข้อกังขาว่า Just เจ้า let's do ชายสิท that. ธัตถะคงจะทรงพิพากษา Why พระ do ประโย you ชน์ด้วยเรื่องราชสมบัติเป็นเหตุให้เสด็จ imported บอกบุตร the จึงมีพระเชิญ objects in reducers ทรงปฏิเสธ just ด้วยทรงสละราชสมบัติออกบวช or with order ทางแห่งการบวช first initial state, ท่านมีความมุ่งมั่นเช่น and นี้ second is ท่านจะต้องได้ตรัสรู้อนุตตร reducers สัมมาสัมโพธิญาณแน่ reduce และเมื่อใดที่บรรลุแล้ว ขอให้ได้เสด็จมาแสดงธรรมโปรดเรา และชาวกรุงราชคฤห์ด้วยเถิด let's copy. The question พระ is มหาบุรุษได้เสด็จ about ไปยังสำนักศาลาระดาบ ma- เพื่อศึกษาวิชา about และข้อปฏิบัติ order of ก็สำเร็จสิ้น imported อาราระดาบ object จึงได้อำลาไปศึกษาต่อยังสำนักของ regards to รามบุตร exported อุทกัดดาว order รามบุตร exported order และเมื่อ in ถามถึงธรรมวิเศษที่ยิ่งใหญ่ required file. อุทกัดดาวก็ไม่สามารถบอก Why do you imported อยู่ในฐานะอาจารย์เทียบ the เท่ากับตน objects in เมื่อพระมหาบุรุษ exported ทรงเห็นว่าวิชาที่ศึกษานั้น exported objects in reducers just with order first initial state with พระม order หาบุรุษเสด็จบรรลุถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม initial พิจารณาเห็นแนวป่า state มีแม่น้ำไหลผ่านและอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านมาก and เหมาะ reducers ที่จะใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรจึงประทับ and อยู่ณที่ reducers นั่น but using but in the but when you ได้ทราบข่าว require มหาบุรุษออกบวชแล้ว where is ก็ my ดีใจ when you รีบไปหา require และชักชวนบุตรของเพื่อนพราม when you เจ็ด require it เธอร่วมทำนายพระลักษณะ you ด้วยกันแต่มี you เพียง put 4 คนเท่านั้นที่พร้อมใจกัน different ออก order จากนั้นจึงชวนกันออกสืบเสอบตามพระมหาบุรุษ how to mark it as พ the ราหมณ์ทั้งห้าที่ออก questions บวชนี้คือโกนทัญญา labels assign labels project milestone link to request ได้รับขนานนามว่า labels ปัญ could จ we วัค add คี a label no we couldn't we just ต่อมา how ปัญ to จวัคคี preview ได้ติดตาม code พระ source มหาบุรุษ reducer ตามสถานที่ initial ต่างๆ state why do you exported objects in reducer just with order initial state and reducers but when you require it you put different order. Okay, it's good issue to submit. Maybe we would have an explanation. Okay, let's go back to our place and follow the logic of the implementation. So we wrote down the reducer file. วาระที่หนึ่งทรงใช้ฟันกดฟันใช้ลิ้นกดเพดานปากไว้นั่น We wrote down the reducer file ได้รับทุกขเวทนาแสนสาหัสเหมือนมีผู้มาบีบคอไว้นั่นครั้นเห็นว่าไม่ใช่ because we were needed as we required it in this file, and also is interesting the one quote and two quote. So in the reducers we required to declare the types. In the reducer we required to declare the type. So now we focused on this.
So types is a file we should declare in same folder. ครั้นเห็นว่านี่ว่าไม่ใช่หนทาง types.js วิธีอื่นต่อ types.js okay, add it. วาระที่สามทรงอดอาหาร Types จน okay, let's see what is it. ผิวพรรณเศร้าหมองกระดูกและเส้นเอ็นปรากฏ I cannot open the types. มีพระกำลังถดถอยอิดโรยทนทุกข์ทรมานอย่างแรงกล้าพอลูก Cannot open the types, ก็มีเส้น so I just open it in new and open it here. เราจะทำทุกประ So the types is easy. Request random quote, receive random เรา quote. สามารถทำได้ยิ่งกว่านี้แล้ว What do we will need? We will adjust later. หรือว่าหนทางนี้จะ I suppose we would need a request category, พระมหา receive category. กำลังครุ่นคิดวิตกถึงหนทาง Also, we would need request section, receive section, request question, receive question. Let's just follow the maybe request data. Let's implement only request data first. Request data, and we declare it request data. We would comment it for now, but for later we would also preparing for receive เสียงพินนั้น receive data. ตื่นบ่ายพอดี Receive data would be the same สายหนึ่งจะเกิด receive มา data. พอดีเสียงก็ไม่กังวาน Receive data, receive data. Okay, ก็มาเกิดเสียงภายนอกก็กังวานอ๋อ I suppose การปฏิบัติตาม request ภาษาการนั่นเอง category, it would be the first what we would need. Request category สภาพร่างกายของเราในตอนนี้ไม่สามารถ and receive ตาม receive ภาษาการ category. Receive category. See, I made a typo. Receive ที่พวกเรายกย่องเป็นมหาบุรุษบำเพ็ญเพียร receive category, but we would made a comment for now. มาถึงตอนนี้ได้ละความเพียร So types is already declared for request data and receive จะ data, ตรัสรู้ได้อย่างไร and we have this file export default types, and we required it here, so we made it here. จะทำยังไงดีล่ะ Now the data, the category sections, let's comment while it here now, and also let's comment while it here. Question. Why question? Not question. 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 ในยามราตรีของวันขึ้น14 Question. And here would be question. พระมหาบุรุษบรรทม Yeah, you should be careful with those ได้ทรง typos. ทบินนิมิตต่างๆ React page settings. So there for now it's okay. Store let's go further. Declare the reducers in store context. We will already requested reducers, and then now we following the actions. Actions is the same. สองพระองค์จะได้ประกาศสัจธรรม As you can see, I think it would be better, as we noticed, สาม just to follow the same. จะเข้ามาสู่สำนักของพระองค์ และจะบังเกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สี่ชาวโลกทุกชนชั้นวรรณะเมื่อมาสู่สำนักของพระองค์แล้ว จะได้รู้ธรรมอันบริสุทธิ์โดยเท่าเทียมกันห้าชาวโลกจากทุกทิศจะพากันน้อมถวายลาภสักการะด้วยความเลื่อมใสศรัทธา
Okay, just follow this. Let's create the actions.js. Export actions.js, actions.js, add to repository, and let's open the actions.js to see what's inside and try to adjust for our and let's try to adjust it for our project. Use action state dispatch request random quote. So there should be action request random quote. It means payload dispatch types request random quote payload. We would need to request a category. Oh, okay, request data. First we would need to have types request not random quote request random quote, but following our type.js request data. Okay, request, there would be action request data. Data payload dispatch types request data. So we dispatching our type for reducer request data payload dispatch types request data payload. This is pretty easy because we would get it from Drupal settings, just from Drupal settings now. Yeah, and very interesting question. Case type receive random quote. That's in reducer. Receive random quote. This is a type that we should change. This is a receive data in the reducers. What do we have? Data actions, payload data categories. It's not the place to update categories, section and questions. We just receiving data. Action payload data is from action payload data would be dispatched in okay, state data updated, react. Okay, but where is the types receive data? Okay, let's follow further. For now seems like it's clear. Types initial state, and we focused on request data, store context, use actions. We implemented it. Apply middleware, use reducer initial state, children, state provider, debug, children, enhance dispatch, apply middleware. Okay, children. Let's focus on this. Apply middleware in middleware. So we we are creating new file middleware.js. We add it to repository, and we need to see what's inside middleware.
middleware is apply middleware types logger and get quotes. Okay, so there is a get quotes hook, which is get quote dispatch action. So okay, we would follow the same hook to get from Drupal settings information and put it here. Okay, it's clear. Import types, logger, hooks, and get hooks. Focus on here. Request data. This is our apply middleware request random quote types request data get quote get we would get quote is here in the hooks, so we would call it, let's leave it that like a get quote first, but we need to create a hook quote hook JS file. Seems here is get quote apply middleware request data action type. Okay, so here we need to create this the same folder hooks types reduce middleware actions as this is already here, and hooks quote a hook, but we need not quote a hook, we need data hook, or we would call it Drupal settings get Drupal settings hook, we would call it Drupal settings hook. Okay, so let's create new file, and look what I do. I do the folder first, hooks, and then Drupal settings hook, Drupal settings hook .js now it's correct, Drupal settings hook.js, and we put here the similar, it's too much, but let's follow that. There may be types, logger, request quote, effects also. Just let's follow the first hook. We commented everything, but we need to save get get quote.js to leave it there. Get get quote.js. Yeah, we will add get quote.js. Import maybe. This we would save it as is, but also use effect quote effects here should be, and everything. Receive random quote, it's not our case, just let it first be, but with not inside our. So maybe I believe we do not need it now. Types, logger, request quote, get quote from Netlify, we don't need to. This function object action get quote request quote.
Okay, request quote action. Request data action from effects. Let's follow these best practices. I see, he declared the types because it's just an array, but with this is a function. Okay, let's follow the same. Request data, get data from Drupal settings, get data from Drupal settings, effects, quote effect, Drupal setting, data effect. Okay, so we need to create this file too, data effect, and we need to adjust get quote is not the point. Request data get quote, get quote is a hook that process get quote, but we exporting not get quote, we exporting get get data. We importing get data hooks, we call it Drupal setting hooks. Get data is not exist there, but we need it here. Get data, dispatch action, request data. Okay, wait, this is my mistake. Get data here, we get data is a hook that process requesting a data through quote effect asynchronously. Okay, asynchronously it logs error on failure of quote effects Drupal data effects, Drupal settings data effect, Drupal settings data effect, Drupal data from Drupal settings, get Drupal settings data from Drupal settings data effect. It's clear. Through quote effect asynchronously, through Drupal settings data effect asynchronously, data if logs on fail on data effect. What was the data effect? One moment. If logs error on quote effect, if logs on Drupal settings, Drupal settings data effect, or in case the quote effect result is nothing. Data Drupal settings data effect result is nothing, null, undefined or empty. On success dispatch receive data. This is there was a request, and on success receive data to reducer with the value of the data from Drupal settings. Actually, there are no need to do it asynchronously because we have it in our Drupal settings in global JavaScript object Drupal. Okay, on success it dispatch receive data, import failure dispatch function on the reduce action object containing request data. Now
get quote. We need และความพึงพอใจใดๆจนหมดสิ้นแล้ว ยังจะมีสิ่งใดที่พวกเจ้าจะแสวงหาได้ในที่นี้ จงไปเสียเถิด We need I suppose we need get data. Yes, get data. We need get data to export. Dispatch action request quote. So request quote request data would be in Drupal settings data effect. Get data from Drupal settings. Request data action trigger logger dispatch receive data. Payload value requesting data returned invalid requesting data return invalid data. This is maybe also very important to logger error is as logger error maybe is interesting function from lambda. We already required it. Request data is used, but we need to declare this file in effects. Store ตลอดสัปดาห์นั้นมีฝนตกพรำตลอดเวลา quote พญานาคชื่อมุจลินทนาคราชเกิดศรัทธาจึงเข้าไปใกล้แล้วเลื้อยรอบพระพุทธองค์เป็นขนมและแผ่ทางพานอยู่เหนือพระเศียรป้องกันลมและฝน effects มิให้ตกต้องพระวรากาย netlify function quote effect is what we try to create now. I think effect may be random chaos quotes import ครั้นลม post และฝนสงบ function แล้วก็คล้ายขนมปอกกลายเป็นบาทเฝ้าถวายบังคม netlify function get random quotes after quote random of Hindley Milner. I think effect request quote get quote from ข้าพ netlify เจ้ามุจลินนาคราช request ขอถวายพิวาท quote. That's what do we need, because we need okay get quote from netlify and request quote, but what do we use? Request quote. Get quote from netlify we do not using here. ความสงบเป็น We using request quote ความดี only. ในที่สงบความไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ความปราศจากความกำหนัด So we just would use only request data, เป็นความสุขที่ประเสริฐ but get quote from netlify request quote, but เป็นความ get สุขอย่างยิ่ง random quote get quote from netlify post to function quote. Okay, it's very complicated to understand from the first time of looking at that, but we need this quote effect. Too. Okay, we need this quote effect, request quote. Let's copy that. And Drupal settings data effect should be created in store effects, in store folder เสวยวิมุต effects. ติสุขมาตลอด7 สัปดาห์ยังไม่ได้เสวยพัทยา Effects, ข้าพระองค์จึงได้นำผลสมอง Drupal settings data effect. Just let's ขอน้อ copy มถ that. วายขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด New file, Drupal settings, gs, add, and now again copy, export. This is okay, we need it maybe.
but this request quote is different because we use request data. Action async effect of trigger resolves set timer may be off get random quote quotes. Get random get. Okay, we should adjust this to our Drupal setting. Get random quote is this. Post to function netlify function quote list. Okay, we will do that. Quotes post to function get random quote request data get quote from netlify post to function quote. Post to function is netlify function quotes. This we would use to send request to Drupal backend JSON, but this quotes is just from Drupal settings on this page. Okay, so I believe we do not need the quotes now. Maybe need get random quotes author quote random of quotes author get random quotes quotes. Quotes get random quotes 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 get random quotes quotes. Very complicated, but we can achieve it. Okay, first we need to what do we need to we need to create the quote list and netlify function. Okay, let's create a quote list. So now we are in effect and we need to create a file. We want to follow the same pattern. Quote list.js quote list.js. And where is it at? Effects up start quote list. Where is this quote list? In quote list, not there. It should be in the SRS, I suppose. Maybe no. Let's check. Quote list is not here. Quote list is not here. Quote list in the quotes. Yes, this is exactly in this is the correct place. So now we here. So we put it there quote list. What is it inside quote list? What should be inside quote list? What should be inside quote list? What should be inside quote lists? Inside quote lists, the list of quotes, but we would get it from Drupal settings. We just apply here the Drupal settings. The const so here we would make data Drupal
setting Drupal settings เปรียบเสมือนดอกบัวที่จม and มีแต่จะตกเป็นอาหารของเต่าปลาไม่มีโอกาส React page settings and export data เราจะรักษาชีวิตไว้เพื่อเผยแผ่พระธรรมสั่งสอนมนุษย์จนกว่าพระพุทธศาสนาจะแพร่หลายเป็นสถานมั่นคงเพื่อประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์สาธุ quote lists. Why did we call it quote list if we needed น่าเสียดาย Drupal สิ่ง settings? 7 วันแล้ว Let's call it ก็มาด่วนจากไปเมื่อวานนี้เองนี่ React page settings สอนอีก7 วันและอุทกดาบทอยู่คอยท่าอีกเพียงวันเดียวทั้งสองก็จะได้บรรลุ React page settings พระพุทธองค์ทรงอย่างรู้ด้วยทิพย Drupal settings React page settings .js แล้วทรงระลึก Could we do that? ที่เคยปรนนิบัติเมื่อครั้งที่ Or maybe we can do that via ว่าเป็นผู้มีสติ no we cannot do that ถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนาจะสามารถบรรลุ Refactor รวดเร็ว okay React page settings data Drupal settings React page settings import data cannot find that Drupal settings React page settings สมณะโคดมที่พวกเราเคยปรนนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึงนี่นะ okay we know use data here okay post to function is something ไม่ลุกขึ้นต้อนรับ that we do not need now ถ้าคุณอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ maybe we do need it now okay let's leave it from netlify function Drupal settings React page settings and let's do what have we changed we changed quotes to data เป็นไม่สนใจแม้แต่เราโอนทางยาก no let's do it this way just like that and here we do data so we can follow the quotes ถ้าสมณะโคดม find the random quotes in array get random quotes quote เรีย list กเราเช่นนี้เลย get random quotes ทำโดยชอบแล้วพวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิด let's say we use the same get random quotes get random data พวกท่านจะได้บรรลุธรรม from data after quote after how ทำพิเศษ wait let's do this เมื่อท่านเลิกความ here we just leave that แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง just like that and that and here we call get random data ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย data how it works he pass an after and try to get quote after random of quotes after let's see quotes here the เป็น after สิ่งที่บรรพชิตไม่ควร here the after ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ทางดำเนินสายกลาง here the after and his quotes เป็นไปเพื่อ so what do we need is just random of keys of quotes random of keys of quotes ได้แก่ okay keys of quotes and then run we good after
ควรกำหนด keys off, but we do not need keys สมุ off. ดไทย We do need, what do we need is นิโรธคือความดับทุกข์ควรทำให้แจ้งและมรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับ React page setting categories, not categories. React page settings would be different. พระพุทธองค์ Would ทรง be แสดงปฐมเทศนา category, ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก Maybe just React settings categories. Okay, categories first, categories second, categories. ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุ We can adjust it the same. เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด Wait a moment, we can adjust it the same, but not quote and after, but category ID and category title. But what do we need? We need data. We just need a data. We just need a data. So get random data, it means just get data. ท่านพัทยาวันแรม Where do we สองค่ำ affect get ท่าน random มหา data? นวะวันแร We ม just สาม get data. และท่านอสิธิวันแรมสี่ Okay, ค่ำ get data. พอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปดพระพุทธองค์ทรงแสดง And เทศนา here we do quotes ขันธ์ห้า is a data from React page คือ settings. ร่างกาย So we pass เวทนา get คือความรู้สึกสุขความทุกข์สัญญาคือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง request วิญ data, ญาณคือความรู้ get อารมณ์ data ต่างๆสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา get ไม่ใช่ data, เขาไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา and here we do data. We got it ไม่ from ใช่ตัวตนของ a เขา static file there. Okay, get data, data, maybe off get data with 1 second. With 1 second delay. หลังจากฟังพระธรรมเทศนา But we do not need this delay in our อรหันต์ in our logic of working the application. It means of async effect. It's different. It's different, but we would leave it now for the get quote from netlify, request data, set timeout, maybe of get data, get data, data, random of keys of quotes. We do not need it, we just นางเหล่า do แท้จริงแล้วช่างน่าสังเวชเหลือเกินบิดาของเราสร้างปราสาท we just do มอบหญิงงามมาขับกล่อมดนตรีเราก็เข้าใจว่าอยู่ในท่ามกลางความสุขแต่ตอนนี้เรายะสากลับเบื่อหน่ายการใช้ชีวิตแบบนี้ซะแล้ว we just no get data data, it just return ทำให้เรามีความสุขแล้วทำไม but this is very interesting pattern. รำคาญใจ Just do data. This is how I can see. How can I adjust it for our case? Request data, getting data, and returns data. But in other cases, we would need ที่นี่ไม่ and this set timer async effect off. Reject resolve, set มาทางนี้สิ request ผมจะแสดง data ธรรมให้ฟัง action. This action is not ทานคือการอบรมจิตให้รู้จักการให้รู้จักการสละ okay. Let's see how ศีล it would คือ get การอบรม data จิตให้ตั้งอยู่ใน every กุศลธรรม second. ทั้งปวงสวรรค์คือผลของจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลธรรม
resolve set mode resolve maybe of get data ที่ data ยังรุ่มร้อน and there get data get random quotes อานิสงส์ในการ and ออก there random รูป of นี้จะดับไป after execution function. Very interesting. Okay, and post to พระพุทธ function. องค์ก็ทรงแสดงอริยสัจสี่พอจบพระธรรมเทศนายะสะกุลบุตรก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน Let's make a quote be the same as it was.นี่มันรองเท้าของยศลูกเรานี่นะพวกเจ้ารอตรงนี้ก่อนนะเราจะไปตามเอง เศรษฐีมาแล้วถ้าเห็นบุตรชาย Import quotes from quotes list. Okay, data post to function. Okay, we do not need post to function now, but get data from Drupal settings. Request data. ท่านนั่งอยู่ที่นี่ That was เห็นชายหนุ่ม request ชื่อย data ศ from Drupal เป็นลูก settings. ของข้าพเจ้าบ้างหรือเปล่า ท่านจงนั่งลงและฟังเราแสดงธรรมก่อนเถิดแล้วท่านจะได้พบบุตรของท่านเอง Request data. จากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงธรรม Request ที่ได้แสดง data กับยะสะ is ซ้ำอีกครั้ง receive data value. โอ้พระพุทธองค์ทำให้ข้าพระองค์มีดวงตาเห็นธรรมข้าพระองค์ขอแสดงตนเป็นอุบาสกและขอถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะที่พึ่งตลอดชีวิตยศรีบกลับบ้านเถอะ Processing effect. แม่ของลูกเอาแต่ร้องห่มร้องไห้ไม่หยุดหย่อนเพราะเป็นห่วงเจ้าไปกันเถอะลูก ยะสะได้ฟังธรรมเป็นครั้งที่สองบัดนี้ยะสะได้รู้แจ้งธรรมสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ผู้ที่จะกลับไปครองเรือนอีก ยศเจ้าได้สิ่งที่สุดประเสริฐแล้ว เช้าวันนี้ข้าพระองค์ขออาราธนาพระพุทธองค์ไปรับอาหารบิณฑบาตที่บ้าน No ข้าพระองค์ needed now. เถิด Let's proceed with that and โอ้ should ท่านเศรษฐี asynchronously request that maybe returns a random quote. Internally, it just uses a timeout to return a quote with 1 second delay. Internally, it just uses a timeout to return a quote with 1 second delay. Object async effect off maybe off object. ได้ฟังธรรม Request quote object. Pure action global state async effect of maybe of quotes object. Example. Request และ quote แสดงตน trigger. เป็นอุบาสิกาถึง Let's พระรัตน make ตรัยเป็นสรณะที่พึ่งนับเป็นอุบาสิกาคู่แรก I would suggest it for our วิมละสุภาหุปุณชิขวังปฏิ request data. พวกท่านล้วนเป็นสหายสนิทเมื่อครั้งที่อา Example. ตมาเป็น Request data ขอ trigger อาตมา error console logger maybe quote maybe console load maybe quote. What does mean maybe พากันมา data? ที่นี่ทำไม Maybe console log data is และเชื่อ nothing. ว่าการกระทำของท่าน It's ต้องมี nothing. เหตุผลที่ดีอย่าง Quote แน่นอน console log จึงได้พากันมาหา console log เมื่อเป็นเช่นนั้น quote อาตมาจะ quote พาไปพบ by กับ author พระบรม author ศาสดา ผู้ชี้นำหนทางสว่างให้แก่อาตมา และจะขอให้พระพุทธองค์ประทานธรรมเทศนาแก่พวกท่านบ้างตามอาต maybe มา data. ท่านทั้งหลาย เมื่อใดที่ท่านรู้จัก Data อกุศล console และ log รากเหง้าของอ quote กุศล quote after. กุศลและรากเหง้าของกุศล Where is the console log? I don't รู้ see จั the กชรา console และม log. รณะเห
ตุเกิดแห่งชราและ Maybe มร there ณะ is log. ความดับของชราและมรณะทางที่จะให้ถึงความดับชราและมรณะ Data รู้ is จักทุก missing. เหตุ Console ให้ log. เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางปฏิบัติเพื่อถึงความดับทุกข์ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ Data. ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ Okay, like that. Maybe data triggers request data. Because data is in effect 1 second. เราจะช่วยเหลือตามสมควรแก่เพศบรรพชิตของเรา พวกเราทั้ง50 คนทราบข่าวว่าท่านออกบวชจึงเกิดความเลื่อมใส อยากจะขอออกบวชตามบ้าง ดีแล้ว And we need to adjust this ไป one. พบพระบรมศาสดาพวกท่านจงทูลขอบรรพ As ชา we declare another and leave there, we would adjust it. ท่านทั้งหลาย Finds พิ a สูจน์ใน data ธรรมวินัยนี้ narrow returns it. ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่น เมื่อสดับแล้ว Finds ย่อมทราบชัด a ด้วยปัญญา data เมื่อทราบชัดด้วยปัญญาแล้ว ย่อมกำหนดรู้ธรรมทั้งปวง ว่าเธอได้เสวยเวทนา อย่างใดอย่างหนึ่ง สุขก็ดี ทุกข์ก็ดี ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เมื่อรู้เวทนาที่เกิด เธอย่อมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยง คือการเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปของเวท Finds นา data and returns it. ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่เป็นนิจเมื่อเห็นความไม่ Finds เที่ยง data ย่อมเบื่อ from หน่ายเมื่อเบื่อหน่ายย่อมปล่อยวาง Drupal ย่อมพิ settings จารณาเห็นความสลับคือไม่ยึดมั่น and returns ในเว it. ทนา Do not get random quote. Здесь нам не нужно это. We do not need that. Pure object action global state action async effect example. Get data ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้พวกเธอได้บรรลุธรรมอันประเสริฐแล้ว data. จงเที่ยวจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ เผยแผ่พระธรรม ประกาศพระพุทธศาสนา เพื่อประโยชน์แก่มหาชน Categories. แต่อย่าไปทางเดียวกันสองรูป Categories. แม้เราเองก็จะเดินทางไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม เพื่อเผยแผ่พระธรรมเช่นกัน Okay, they would get data and would return categories because we have it declared เดินบุกบั่นเข้ามาถึงไร่ฝ้ายเนี่ย ก็นั่นนะสิมันลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหายในกลุ่มเราไปซะได้ ถ้าตามหาเจอ we แล้วก็ have it declared in our มีนักบวชนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ตรงโน้นน่ะ เราไปถามดูกันเถอะเพื่อจะเห็นนางคณิกาผ่านไปบ้าง React page as React page settings as พนักบวช categories ท่านนั่งอ with ยู่ตรง array นี้ array เห็น array. นางคณิกาใส่ชุดเขียวๆผ่านมาบ้างหรือเปล่า นางลักขโมยเสื้อผ้ากับ Then let's try to follow the later. ยังไม่เจอสักที You do not need get quote from Netlify, พวกท่านจะพึงแสวงหาหญิงนั้น หรือจะแสวงหาตนดีกว่า but we can try to get quote from external service, not from our Drupal service, but from external service. เรา We แค่ can. แสดงธรรมให้ฟัง ผู้มีปัญญาสลาย Let's leave ความ it. ลุ่มหลงความ Get data ด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้น from คือการข้องเกี่ยวลุ่มหลง external เปรียบดังปลาติดเน็ตย่อมมีความทุกข์ดิ้นรน API. Post to function data. Okay, post or get. Let's say post. Get data from external API. พวกเธอได้ That's another things we are exporting it here. จงแยกย้ายเป็นจารึกไป Request data, get data effect, Drupal settings data ไปเผย effect. แผ่เพื่อประโยชน์สุขอัน Drupal แท้จริง settings แก่ data มหา effect. ชนต่อไป Just data effects. Drupal settings data effect would be better.
rename. Let's say it would be data effect. It means we could get data from Drupal settings or from external API. Data effect in Drupal hooks, data effects, data effect, data effect. Correct. Get data from external API. Request data we use. ได้เข้ามาในเขตอาสมของเรา ท่านรู้ไหม Request ว่า data we use for action. Receive data. Okay. But we do not use get data from external API. But we have it get data from external API post function slash data. ตอนนี้ที่นี่ไม่มีสถาน So we ที่ should ว่างอาศัยหรอก copy. ท่านไปหาที่พักที่อื่นเถอะ แต่เราขอเตือนท่าน ว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไกลออกไปมากหน่อย เพราะตลอดริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราย่านนี้ เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกเราชดิน We should copy the netlify function, but not netlify function, but external. มีบริวาร500 Get data from คุ้มแม่น้ำถัดไป เป็นที่อยู่ของน้องคนกลาง specific มีชื่อ domain. นาทีกษัตริย์ Get data from specific domain. 300 คนถัดต่อไป Get data from specific domain. มีชื่อว่า Post to function data. มีบริวาร200 คน แต่ละที่ Post มีคน to อยู่เต็มหมด function. แล้ว Post to function. แต่เรายังพอเห็นสถานที่ว่า Netlify งอีก specific domain ที่ function. ไหนเหรอ ในโรงบูชาไฟของท่าน ท่านจงอนุญาตให้เราพักที่นั่นด้วย Specific domain function. That's how we call ถ้า this จะพัก file. ในโรงบูชาไฟ In ของ effect. เราก็ไม่รังเกียจหรอก Specific domain function.js. Add it นั่นน่ะ here. พญานาคดุร้ายแถมยังมีพิษมากซะด้วยสิ เราเกรงว่าท่านจะได้รับอันตราย เอาชีวิตไป Specific domain function would be this ท่านรู้ content. เวลากัสปะพญานาคนั่นคงไม่เบียดเบียนเราหรอก ขอเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยก็พอแล้ว งั้นก็ขอให้ท่าน Okay. พักผ่อนตามสบาย Async effect lambda Axios. So we should require Axios. API URL localhost .netlify functions. I think we need to leave it now for netlify functions. But development from localhost, it means like it's our okay, let's do not focus on it now, but post to function pass data async post appeal pass data, it would be useful. Okay, so we do need, but where is the data? Okay, so we do the pass slash data. We do the pass to slash data, and this specific domain function retrieves this นักบวชนัก here คงถูกไฟ and do พญานาค this ออก appeal ไป slash แล้ว data and post pass and data Axios post data data return. This is what's return map response, maybe your response data async effect. We need Axios, require Axios. npm install Axios. Is it correct? นักบวชผู้นี้มีฤทธิ์มากเหมือนกัน Yeah, this is correct. แต่ถึงอย่างไรก็
ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเราหรอก Axios were added. Correct. So let's save that. Data effect. I suppose it would work. Only would update every second this data. It's interesting to see how it would be. Drupal settings, React page settings is React page settings from data. Data, okay. Get quote. We just leave it for now. Payload request data, payload. Types request data, get data from specific domain. Do not use it, so it's great. Only thing I would like to follow if we importing the types is it just array, or if we importing a function we would follow only quotes, single or double quotes. Apply middle request data, and when we do request data we dispatching the received data event with payload value. Let's see how it would work. Payload dispatch request data on the action use action request data. So this done. Drupal settings, logger types, lambda, get data, this done. Git add, okay. Middleware, where are we now? Where do we now? Middleware, apply middle request data, get data from Drupal settings hook. Export get data is correct and middleware is correct. And where are we now? I forgot where are we now. So that's why I try to find in files. I'm here. Apply middleware. I was here. Apply middleware. Middleware is done. Store context initial state from reducer, correct. Store provider children use reducer state dispatch. Apply middleware enhanced dispatch. Actions use action state. Logger store provider state updated state. Store context provider value state enhanced dispatcher action children provide store context store provider. Okay, great. Seems we are ready to go to our app and wrap it with our store provider. With our store context my component. Wait. We get store context, correct? This is a store context and store provider. App. This is where we get store provider and where we get homepage. Now we need to import store provider from store context. So the styled component and React styled component is here. And now we do have store provider in store context and we have React page. And now we are able to wrap with store provider our store provider. น้องขยาตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้ว เจ้าจงรีบพาบริวารทั้ง200 คนมาเข้าเฝ้าพระ And we do not need to pass data. Okay, let's just pass data now. We get it in our app, but it's already in store provider in the how to say in home page. We can get
store context, สัมผัสเกิด use context, and state would be จะรู้สึ there. กว่าดี Action request quote random. Oh, okay, random quote every 10 seconds. We do not need this use effect in our page. We just need in our page to add the store context, store ร้อน quote component, background component. เพราะความแก่ We need this เพราะความ in our home page ร้อนเพราะความโศ or ก in เศร้า our React เพราะความ page. ทุกข์เพราะความเสียใจ We need เพราะความ this, คับแค้นใจ and we need ผู้ได้สดับและเห็นอยู่ state and ย่อม actions. เบื่อหน่ายในความรู้สึกและอารมณ์เหล่านั้น If we are using this ย่อม here, ขาดความยึดติด state and actions, จิตก็หลุดพ้น state interval, request, default state is declared, is just simple quote, but then quotes updated every 10 seconds. Okay, it's updated every 10 seconds. พระพุทธองค์แสดงว่าพระธรรม Let's try to follow to see this update in our component, but don't forget that we changed that action is not request data but what request เสด็จไปยังแว่นแคว้นของเราก่อน 3. ขอให้เราได้เข้าไปนั่งใกล้พระพุทธ actions. องค์ Okay, what the actions is ขอให้ there? พระพุทธองค์แสดงธรรมแก่เรา 5. ขอให้เราเข้าถึงพระธรรม Use context actions. In store จะ context. สมหวังแล้ว In store context ตาม is เราเข้าไป what? เฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกันเถอะ เราจะขอให้ท่านแสดงธรรมโปรด Actions. Where are ทาน the คือการ actions? ให้ Actions, use actions, state. ผู้ที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจย่อมเป็นผู้อ่อนโยนสำรวมเยือกเย็น Actions is dispatcher. ได้คลาย ความยึดมั่นถือมั่น State actions. Request random และ quote. ในตัวตน Okay. This should be something we request what บัดนี้ in ความ our ปรารถนา directory. ของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทุกประการ หม่อมฉันมีความเบิกบานในพระธรรมเทศนา React ยิ่งนัก page, พรุ่งนี้ custom เช้า React page, ขอ JS อาราธ React, นาพระพุทธองค์และภิกษุสาวกทั้งหมดไปฉันภัตตาหารที่พระราชวัง React ด้วยเถิ page, ดสวนลัทธิวัน not ที่พระ not พุทธอง modules ค์ประ but ทับอยู่ SRC. I ห่าง think. ไกลจากเมือง Actions request random quote, debug types, payload types, actions request data. In the actions JS we have request data. สถานที่ก็กว้างใหญ่ไม่ห่างไกลจากเมือง แต่เป็นที่มีความสงบร่มรื่น ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้หม่อม Request ฉัน data ได้ from ส the ร้างพระ actions. อาราม But ที่ where การ do we ถ get วาย actions? ด้ว In ย the use เถิด context. Use context, store context. Store context. Store context. Getting the actions with use actions. State enhanced dispatch. Apply middleware. State dispatch. Apply middleware. Middleware. Apply middleware. State dispatch actions. Actions. Type request data. Get data. This is our actions for this type. Get data. So we can just get data every time we request this from the hook. Get data Drupal settings นี่หรือว่าพระ hook. เวรุวันนับว่าเป็นการวางรากฐานพระพุทธศาสนา ลงสู่พื้นพระสุธา Drupal ตั้งแต่บัดนี้ settings hook. นับแต่เราพระอัสสชิ Get data ได้จากพระ request พุทธองค์ data from the ที่ปาอิสิปัต effects. นะมฤคทายวัน Ooh. เพื่อออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา Ooh. Okay, it's clear. State. And now we use not data categories, but we use state categories. Oh no, state data categories. Because in the store context we have initial state
create context initial state in the reducers. Initial state is data, Drupal settings, React page settings. So data, and then inside data we have categories. Okay, it's clear. Receive data, payload data, data, ท่านคงแส payload ดงว่าคุณ data, คงสากมีอายุไม่เกิน 100 ปี yeah, clear, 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 clear. เราดูแต่ดูการละเล่นหาความสุขสำราญไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอะ React page, use state data categories. How he has background quote state author. ท่านว่าสำนักไหนอาจารย์คนใดถึงจะดีล่ะ Seems we are ready to rebuild. มีลัทธิต่างๆอยู่มากมาย So there เรา are น่าจะเลือกไปเป็นสิทธิสำนักอาจารย์สัญจร categories, and here are the มีคน sections. เคารพนับถือมาก อยู่ในกรุงราชคฤห์แค่นี้เอง นอกจากเราสองคนแล้ว He also declares the background and footer quote component. Background and footer, and background has different styles, and footer has different styles. Quote component. Okay, we should move this to the categories component and this to the sections component, but we would do that in the next commit. Let's try to build this to see how it works with global state management. Yeah, ว่าต่อไป God ถ้าใครพบทางหลุดพ้นจากทุกข์ bless ก่อนต้องบอก you. กันให้รู้ด้วยนะ npm run build, npm run build. Pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam. No, we have some error. Store context doesn't exist. File browser as directory cdb store context doesn't exist. Store context doesn't exist. Can't resolve. React page JS. มีกริยาหน้าเลื่อมใสไม่เหมือนนักบวชอื่นๆที่เคยเห็นมาก่อน React page JS. ก็ไปจัดอาสนะถวายและประ I see. He implemented the home page in the pages, ถ้าจะดี and so he referenced it in the parent folder. But I implemented the app พระแม่ของข้าพเจ้า in the ข้าพเจ้าขอถามท่านนักบวชสักนิดว่า in the SRC อาจารย์ของท่าน React page, but I should move the React page into the pages. Okay, อาตมามีนาม let's create new folder. พระพุทธองค์ผู้ออกบวชจากสักยะวงศ์ Sorry, เป็นศาสดา we leave it as is, อาต and มา let's สาวก move และชอบใจธรรมของพระพุทธองค์ refactor. How rename ศาสนา file ของท่านสอนทำอย่างไรบ้าง อาตมาบวชได้ไม่นาน pages. ไม่สามารถแสดงธรรมที่ลึกซึ้งแก่ท่านได้ It not และจะ work ขอ like กล่าว that. ให้ท่านฟังโดยย่อทำเหล่าใด Let's เกิด follow แต่ this. เหตุ Okay, store ทรง assets. แสดงเหตุแห่ง New ธรรมเหล่านั้น folder, และความดับแห่งธรรม Pages เหล่านั้น and we move React page. No, we cannot do that. We move React page โอ้ to อุปติศาสตร์ pages, แค่ท่านนำคำพูดไม่กี่ประโยคมาบอกต่อแก่เรา and there in pages we use รีบไปชักชวนท่านอาจารย์ pages. ไปสำนักพระศาสดาของพระอัสสชิกันเถอะ The same we have it in app พวกเจ้าว่าในโลกนี้มีคนฉลาด from คน pages โง่มากกว่า homepage. กัน It's correct. คนโง่มากกว่าสิท่านอาจารย์ Now we can run ถ้าอย่างนั้น npm run build. คนฉลาดก็จงไปสำนักของพระสมณโคดมนั่นเถอะ เราจะขออยู่ต้อนรับคนโง่ที่สำนักของเรานี่แหละ Successfully. It's very nice. Let's see our console and let's update the page to see how it works with global state management. ภิกษุทั้งหลาย
Oh no, some errors here. A bundle.js post function is not defined. It's not defined. A bundle.js is not defined. It means we commented there. คือผู้เจริญสติรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆอยู่โดยตลอดเมื่อเห็นการเกิด React page, ตามธรรมดาของอารมณ์เหล่า React นั้น page, store context, เมื่อเบื่อหน่าย store provider. เมื่อคลายความยึดติดจิตก็ Where did we? Action middleware, apply middleware, dispatch action, hook, Drupal settings อร hook. หันต์เว้นแต่อุปติสัตว์กับ Well, the post is not ที่ยังไม่ defined. บรรลุเป็นพระอรหันต์ Somewhere it was get data from specific domain, but as you can see, ไม่เชื่อ it's อะไร still ง่าย post to referencing somewhere post to function. We forget somewhere. Okay. บัดนี้ท่านทั้งสองอยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว Find in เรา files ขอบัญญัตินามตามชื่อ post เป็น to บุคคลของ function มารดาว่า export domain. Okay, get data from specific domain post to function because we commented here. I see. Specific domain function post to function. Yeah, it's clear now. We rebuild. We are rebuild it now. And let's see how it works. โมคคัลลนะ Okay, some references error use context is not ได้ defined. กล่าวไว้ Seems we forget to import it. โมคคัลลนะ Where do we use context? เวทนาคือความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ Where do we use context? In our page, มีการเกิดขึ้นและดับไปเป็นธรรมดาเมื่อไม่เที่ยงจึงเป็นทุกข์ use context เมื่อไม่เที่ยง are imported from React, I suppose. อนิจจังทุกขังอนัตตา Let's check. Home page. Home page is referencing to use context, use effect from React. พระพุทธองค์ React and then specifically from that. Okay. ข้าพเจ้าไม่พอใจหมด React เช่นนั้น and then ท่านควรจะไม่เข้า specifically ใจในความ few ผิด of ทั้งสอง them. ท่าน That's correct because we use effect and use context. บางคนมีทิฏฐิเห็นว่าสิ่ง That's ที่ควร correct. ไม่สมควรแก่ต That's น correct. บางคนเห็นว่าสิ่งที่ควรสมควรแก่ตน บางคนเห็นว่า Okay, we บาง can สิ่งสมควร rebuild. แก่ตน บางสิ่งไม่สมควรแก่ตน ด้วยยังมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน บุคคลเหล่านั้นจึงยังเสวยเวทนาอยู่เป็นนิจต่อเมื่อได้พิจารณาเห็นความไม่สุข So now we can ปัจจัย update. ปรุงแต่งเป็นไปตามธรรมดา Update the page. จึงเกิดเบื่อหน่ายเมื่อเบื่อหน่าย And we do have store, and every 10 seconds it would update because we have use effect. เมื่อพ้นแล้ว Let's see. ก็รู้ว่า Store provider state yes. Apply middle. Okay, apply middleware wrongs because what's something there. Reduce receive data. Type air data is undefined. Air data is undefined. After we reduce request data, after we do debug reduce receive data, this receive data in types เสมือนหงายของที่ is undefined. เปิดของที่ปิด Let's check what's บอก happening ทางแก่ here. คนหลงทางส่องประทีปในที่ Action request data.ที่ระลึ Actions กตลอดชีวิต request data types. Request data.
request data dispatch type такой-то, payload ภาษารีบ такой-то, ก็คือ specific อาหาร domain สาวกด้วย function. ขึ้นชื่อว่าเป็นเลิศในทางปัญญา ส่วนพระโมคคัลลานะคือ Response อัครสาวก data ด้านซ้ายขึ้นชื่อว่ามี maybe ฤทธิ์ความ off เลิศ map. นั No, บ it's แต่ not นี้ the same. It's พระ not พุทธ the อง what ค์ do we need. ก็มี Drupal กำลัง setting สำคัญ request ที่จะ data. เผยแผ่พระพุทธศาสนา Maybe the receive data. Dispatch receive data. We got it. Debug reducer receive data. อ๋อท่านอาซาชิวันนี้ฉัน Login เกิดความอัศจรรย์เหลือเกิน requesting data return dispatch บรรดา type ภาษาวกพอทราบ types ข่าว receive ว่า data. Okay, types. Where is our ประทับ types? อยู่ที่วัดพระเวฬุวันต่างก็เดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์กัน Receive data, receive data, request data, receive data. วันจาตุรงคสันนิบาตนี้เป็น Maybe วัน this ที่ is an พร้อม error. ด้วยองค์4ประการคือ 1. มีพระสาวกจำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย 2. Receive พระสาวกเหล่านี้ data. ล้วน Okay, แต่ maybe ได้รับ this การ was โป an รด error. จากพระพุทธองค์ 3. พระสาวกเหล่านี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น 4. วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือน3พระจันทร์เสวย Okay, let's try to update. วันนี้เป็นวันจตุรงคสันนิบาตเราจะแสดงโอวาทปฏิโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลาย Control Shift R. การไม่ทำความชั่วทั้งปวงการทำความ We do have category debug การ store ทำจิตใจ provider ให้บ state ริสุทธิ์ของสัต updated. ว์นี้เป็นหลักการ Data พระพุทธ with ศาสนา categories. And then second, again some error. What is this error? Apply middleware request data. Debug reducer request data. Debug reducer receive data. ท่านการุธามีอามาตย์ Seems I forget นับแต่ something. เราทราบข่าวโอรสของเราบรรลุอมตะธรรมสำเร็จ เป็นพระพุทธเจ้า Debug reducer. It means some in reducer. ถึงขนาดส่งอำมาตย์กับบริวารไปคราวละ 1,000 คน เพื่ออาราธนา Reducer action พระ type. พุทธพัฒน์ของเราบ้างแต่ยังไม่ได้รับข่าวคราวเลย That's what you get. Reducer action type receive data. แต่ก็เงียบหายไปหมดเอาอย่างนี้ในฐานะที่ท่านเป็นอำมาตย์ And ใหญ่ then action และยังเป็นสหายสนิท type receive data. Ah, okay. What should we do จงนำบริ in วารไป case วัดพระเวฬุวันทูลอาราธนาอีกสักครั้งคงจะสำเร็จเป็นแน่ types? ข้าพระพุทธเจ้าจะ Okay. พยายามกราบทูลให้เสด็จมา Type พร้อม of กับ data is undefined. และจะขอพระราชานุญาตบวชในพระพุทธศาสนาในโอกาสนี้ด้วยพระยาค่ะ Type เราอนุญาต action ท่านการุธา payload. ท่านจงรีบเดิน What was ทางให้เร็ว I? ที่ What สุด was เลย here? นะเราจะคอยรับฟังข่าวดีจากท่าน Okay, let's see what's inside action payload. Because we want to update state with data. Reducer action payload. I want to see what is action payload. ท่านทั้งหลาย Action ขอให้จงวาง payload. ลงตนไว้ว่า เราจะไม่ยึดถืออายตนะภายในอันได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เราจะไม่ยึดถืออายตนะภายนอก อันได้แก่ รูป เสียง Ah, this is incorrect. รส You see? สิ่งที่ I forget to delete และ this. สิ่งที่ใจนึกคิด Okay, let's เราจะ rebuild ไม่ it ยึด again. ถือสัมผัสเราจะไม่ยึดถือเวทนา เราจะไม่ยึดถือขันธ์ทั้งห้า เราจะไม่ยึดถือ I want to see the message is successful. สิ่งใดที่เราได้เห็นแล้ว ได้ยินแล้ว ได้ทราบแล้ว
successful. รู้สึกแล้ว Okay, ได้แสดง let's update. แล้ว Control Shift ไม่ R. ใจแล้วเมื่อเราไม่ยึดถือสิ่งเหล่านั้นความรู้สึกอันเกี่ยวกับสิ่ง Debug เหล่านั้น category is correct. Now 10 seconds we would ทุกคนย่อม trigger again with use ด้วย effect. ความเพียรปฏิบัติ What's happened here? ด้วยธรรม Reducer action payload ไม่ใช่ด้วย is ด้วยตระกูล categories. ทรัพย์สมบัติอัน There are no categories. จะย่างเข้าสู่ฤดูร้อน So there are categories. There are no action payload data. There are only action จะ payload. สะดวกสบายฝ่ายพระบิดาของ But very interesting that ก็มีพระทัยมุ่งหมายจะพบพระพุทธองค์ very interesting that here in ทรงพระกรุณาเสด็จไปโปรดพระบิดาและพระประยุรญาติที่กรุงกบิลพัสดุด้วยเถิด quotes types เรารับอาราธนาตามคำขอของเธอ การรู้ไฟ amplify function เธอจะไปแจ้งข่าวแก่พระสงฆ์ทั้งหลาย ให้เตรียมการเดินทางเถิด here หน in ทางจากกรุงราชคฤห์ไปยังกรุงกบิลพัสดุมีระยะทาง60 types พระพุทธองค์ No. พร้อมเหล่าพระสงฆ์ no สอง types หมื่น but เดินทางวันละ1 โยชน์ Store เป็นเวลา60 วันก็จะถึงกรุงกบิลพัสดุ middleware logger dispatch action no logger types dispatch not here in actions no in store context initial state in reducers initial states yeah reducers here พวกประยุรญาติของเราเลือกบริเวณป่าไซ okay quote action payload quote action payload after นับแต่วันที่พระกาลุธานี so there are here are different because นี่ก็เริ่ม I understand because we do return มารับเสด็จ data in our function here where we do Drupal settings who trigger action and request data we just pass as you can see here we just pass get data and here we return data but we can do this data is data บรรดาพระประยุรญาติของพระพุทธองค์ยัง how to say how they wrote it in a way like if it's the same it's just ที่ได้ต้องถวายบังคม is I forgot it should be the key data and the value data so it means let's see in internet JS6 wrap object with k the same as value something about that value to string value unique React memo symbol use hook React stripe React fundamentals maybe here something number okay example number okay key to do no it's not what I need Java ES6 object wrap object k is the same as value something about that how to get key value how to set object create object assign underscore documentation this
Destructing assignment. Yeah, it's something about that. Destructing array. First name, surname, split. Surname. Where is it? John split. Name John. Age. But what if the age is the same age? There should short. Here should be some short. Name result. Name first name is destructive, but title here is array nested destruction, smart functions, summary, data types, type summary. Methods, primitive elements, maps, object keys, value entries. Maybe here. Map set array, map keys, object keys, object keys. Name age, name for banana, task, John Alier, name age, Alier. It's transforming objects. ก็จะผิดหากไม่ปรารถนาแม้แต่เม็ดหนึ่งก็ไม่ผิดเหมือนหยาดน้ำที่ตกลงสู่ใบบัว One moment please, I just want to get it. I have somebody to ask. I have somebody to ask. พระบิดาเหล่าประยุรญาติทั้งหลาย I have somebody to ask. มิใช่ว่าจะตกท่ามกลางที่ประชุมแห่งพระประยุรญาติในครั้งนี้เท่านั้นในอดีตการ I have somebody to ask. ชาติเป็นพระเวสสันดรฝนโบกขรพัดนี้ก็เคยตกลงท่ามกลางที่ประชุมของพระประยุรญาติเช่นกันท่านทั้งหลายผู้รักษาศีลย่อมไปสู่สุคติผู้รักษาศีลย่อมเพียบพร้อม Ребята, напомните, ผู้ как รักษาศีลย่อมไปถึงพระนิพพานได้ท่านทั้งหลายจึงควรรักษาศีล объявить ให้บริสุทธิ์ผุดผ่องเถิด в JS объект, в котором ключ и его значение одинаковые. Короткий синтаксис. I'm asking here, but also would try to write this request in Google. JS short JS short ขอข้าวขออาหารอย่างนี้พระพุทธองค์จะถูกเชื้อสายกษัตริย์ for หรือข้าพระทัยว่าหม่อมฉันไม่สามารถจัดภัตตาหารถวายพระพุทธองค์กับพระสงฆ์ได้ทั่วถึง พระบิดาเมื่อเราบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณเวลานั้นการเป็นคติยะสากยวงศ์ได้สิ้นสุดลง Yes และประดิษฐานอยู่ในพระพุทธวงศ์ตั้งแต่นั้นมาการออกบิณฑบาตจึง Multi-line template default parameters destructing assignment enhanced object literals arrow function promises block สาย scope พระพุทธวงศ์นี้ขอพระบิดาตั้งใจสดับธรรมเทศนาเถิด Forget the Xmas script. Number iterate is none mass is this. Where is it? วิญญาณก็ต้องถูกมารมัดไว้ต้องจมอยู่ในกองทุกข์ทั้งมวลเมื่อไม่ยึดมั่นไม่เพลิดเพลินจึงพ้นจากบ่วงมารจึงพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง วันพรุ่งนี้หม่อมฉันขออาราธนาพระพุทธองค์และพระสาวกไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชวังด้วยเถิดนับแต่พระพุทธองค์เสด็จมายังพระราชวังหม่อมฉันและมหาประชาบดีได้ฟังธรรม
ก็บรรลุธรรมสูงขึ้นไปตามลำดับทุกวัน จนวันนี้วันที่3แล้ว พิมพาก็ยังไม่ยอมเข้ามาพบพระพุทธองค์เฝ้าแต่เศร้าโศกอยู่แต่ในห้อง I will find the solution. I believe it. ให้เสด็จไปโปรดพิมพาผู้เคยเป็นชายาของพระพุทธองค์ด้วยเถิด พระบิดาเราจะไปโปรดพิมพาและเราจะนำพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอัครสาวกเบื้องซ้าย Object และขวาไป destruction. ด้วย First, last object. First, last object. First, last. You see, you can do object first J last then, and then const first F last L from object. Then would be the F is J and L in do. F L. First last object. First would be J, last would be do. And then object full iterable or exact. What is it? All year, months, day. เหตุใดพระองค์ถึงไม่มีความเมตตาปราณีพิมพาผู้เป็นชายาของพระองค์แม้แต่ตอนออกบรรพชาก็เสด็จไปโดยไม่บอกกล่าว One หม่อ moment. มฉันมีความผิดอะไร หากว่าหม่อมฉันมีความผิด แต่ราหุลลูกของเราที่เพิ่งประสูติในวันนั้นมีความผิดอะไร พระองค์จึงทอดทิ้งไว้ให้ไร้พระบิดา พิมพาเจ้าอย่าได้เศร้าโศกไปเลย เรากระทำไปก็เพื่อช่วยเหลือเจ้าและทุกๆคนให้หลุดพ้นจากความทุกข์ พิมพาเจ้าเกิดมาเป็นคู่บารมีกับเรา เป็นผู้มีคุณในการสั่งสมบารมีของเรามาหลายภพหลายชาติ บัดนี้เจ้าจงพิจารณาให้เห็นชาติภพทั้งหลายเหล่านั้นตามความเป็นจริงเถิดว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความเจ็บไปได้ เรามีความตายเป็นธรรมดา ไม่อาจล่วงพ้นความตายไปได้ เราต้องมีความพัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันทั้งสิ้น เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด เราจักทำกรรมอันใดไว้ ดีหรือชั่วเป็นบุญหรือเป็นบาป เราต้องได้รับผลกรรมนั้น พระมารดาบอกว่าพระบิดามีทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาล นับแต่พระบิดาออกบวชก็ไม่ยินดีในราชสมบัติ ข้าพระองค์มาทูลขอทรัพย์สมบัติเหล่านั้น ในฐานะที่ข้าพระองค์เป็นรัชทายาทสืบสันตติวงศ์ต่อไป ทรัพย์สมบัติภายนอกเป็นสิ่งชักนำให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสาร เราจะมอบอริยทรัพย์อันเป็นทรัพย์ภายในที่ประเสริฐสุดให้แทน ราหุลเจ้าจงรับอริยทรัพย์อันประเสริฐเอาไว้เถิด สารีบุตรเธอช่วยปลดเปลื้องทุกข์และมอบอริยทรัพย์ด้วยการบรรพชาราหุลให้เป็นสามเณรเถิด ราหุลนับแต่นี้ไปเธอก็คือสามเณรราหุล โธ่เมื่อตอนที่สิทธัตถะออกบวชตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เราก็หวังจะได้นันทะสืบราชสมบัติต่อ แต่พระพุทธองค์กลับพานันทะออกบวชเหลือแต่หลานราหุลของเราที่พอจะเป็นรัชทายาทสืบต่อไป พระพุทธองค์ก็พาราหุลไปบวชอีก ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้อีกไม่นาน
บรรดาสักยวงศ์ก็จะไปบวชจนหมดแน่เราต้องรีบไปทูลขอพรพระพุทธองค์ที่นิโครธารามซะแล้วขอพระพุทธองค์ทรงโปรดด้วยเถิดนับแต่นี้ต่อไปถ้ากุลบุตรผู้ใดที่ต้องการบวชในพระพุทธศาสนาหากบิดามารดายังไม่ยินยอมพร้อมใจอนุญาตให้บวชแล้วขออย่าให้บรรพชาแก่กุลบุตรผู้นั้นเลยพระบิดาเราอนุญาตให้ตามที่ขอพรุ่งนี้เราจะพาพระนันทะและสมณเณรราหุลกับเหล่าพระสงฆ์กลับวัดพระเวรุวันที่กรุงราชคฤห์นันทะนับตั้งแต่ออกบวชเธอก็ไม่มีแก่ใจจะปฏิบัติธรรมประพฤติพรหมจรรย์คิดแต่จะกลับไปครองเรือนอยู่ตลอดเวลาจิตใจของข้าพระองค์เฝ้าแต่คิดถึงนางชนบทกัลยาณีชายาของข้าพระองค์อยู่ตลอดเวลาไม่มีแม้แต่เสี้ยวเวลาที่ไม่คิดถึงนางนันทะมากับเราเถิดเราจะให้เธอได้พบเห็นในสิ่งที่เธอไม่เคยพบเห็นมาก่อนนันทะนั่นคือนางเทพอัปสรบนสวงสวรรค์เธอเห็นพวกนางแล้วเป็นอย่างไรนางเทพอัปสรเหล่านี้ล้วนแต่มีรูปร่างหน้าตางดงามยากจะหาสิ่งใดมาเปรียบแม้แต่นางชนบทกัลยาณีผู้เป็นชายาของข้าพระองค์ก็ไม่งดงามถึงครึ่งหนึ่งของนางเทพอัปสรเหล่านี้เลยนันทะเธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าสิ่งที่เธอเคยคิดว่างามเลิศเลอแท้ที่จริงแล้วก็มีความงามเลิศเลอกว่าอยู่อีกมากข้าพระองค์เห็นแล้วพระพุทธเจ้าค่ะต่อไปเราจะตั้งใจปฏิบัติธรรมและประพฤติพรหมจรรย์โดยจะไม่ยอมปล่อยใจให้หมกมุ่นอยู่กับนางชนบทกัลยาณีอีกเลย
เพราะอย่างไรก็ดีนางเทพอัปสรเหล่านี้ก็งดงามกว่านางชนบทกัลยาณีมากมายนะไม่มีสิ่งใดที่จะรัดตรึงใจบุรุษให้หลงไหลได้มากเท่ากับสตรีไม่มีสิ่งใดที่จะรัดตรึงใจสตรีให้หลงไหลได้มากเท่ากับบุรุษแท้จริงแล้วความรักก็เปรียบดังเครื่องพันธนาการที่มัดตรึงเหนียวแน่นให้ลุ่มหลงอยู่ย่อมจะต้องเวียนว่ายตายเกิดและจมอยู่ในกองทุกข์ร่ำไปถูกต้องแล้วนันทะไม่มีความสุขใดเสมอด้วยความสงบที่หาได้ในตัวเรานี้เองตราบใดที่มนุษย์ยังวิ่งวุ่นแสวงหาความสุขจากที่อื่นเขาจะไม่พบความสุขที่แท้จริงเลยเมื่อเธอปล่อยวางมองดูโลกเป็นของว่างเปล่าเสียแล้วจิตก็ว่างปลอดโปร่งแจ่มใสเบิกบานอยู่ดังนี้อุตรา เจ้าส่งคนไปขอเงินพ่อของเจ้าจำนวนมากมายมาเพื่ออะไร เจ้าเป็นภรรยาของเรา เงินแค่นั้นทำไมเราจะให้เจ้าไม่ได้ ไม่เห็นต้องไปรบกวนพ่อของเจ้าเลย ท่านเศรษฐีตั้งแต่เราแต่งงานกับท่านไม่ค่อยมีโอกาสทำบุญสร้างกุศลจึงอยากได้เงินมาทำอาหารเพื่อถวายบิณฑบาตพระพุทธเจ้ากับเหล่าภิกษุสาวกส่วนท่านพ่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วอยากทำบุญเหมือนกันเราเป็นสามีภรรยากันไม่ได้คิดรังเกียจรังงอนเงินของท่านหรอกอุตรา ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะเราตั้งใจจะเป็นผู้ตระเตรียมอาหารถวายเองและจะอาราธนาพระพุทธองค์กับภิกษุสาวกมารับบิณฑบาตเป็นเวลา15 วันอุตรา ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะตลอดเวลาช่วงนี้คงไม่ได้ทำหน้าที่ภรรยาปรนนิบัติรับใช้ท่านอุตรา ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะในกรุงราชคฤห์นี้เราทราบข่าวว่ามีหญิงนครโสเพณีชั้นสูงชื่อสิริมามีความงามเป็นที่ต้องตาต้องใจชายทั้งเมืองแต่น้อยคนนักจะได้เชยชมเพราะค่าตัวของนางสูงมากช่วง15 วันนี้เราจะจ้างสิริมาทำหน้าที่ภรรยาแทนชั่วคราวอุตราถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเจ้าเถอะอุตรา เหนื่อยมากไหมอ้าวท่านเศรษฐีแม่นางสิริมาดูภรรยาของเราสิอยู่ดีไม่ว่าดีอยากทำเองหน้าตาเนื้อตัวมอมแมมไปหมดแทนที่จะอยู่ให้สุขสบายสมกับฐานะกลับหาเรื่องเหน็ดเหนื่อยใส่ตัวดูสามีของเราสิช่างประมาทมัวเมาในชีวิตคิดว่าตัวเองร่ำรวยไม่ยอมทำบุญสร้างกุศลเพิ่มเติมช่างเบาปัญญาจริงๆ อ
ดูนางอุตราสิทำมาเป็นมองยิ้มเยอะอย่างนี้มันด่ากันทางสายตาดินะหมั่นไส้ทนไม่ไหวแล้วแกนางอุตรามองหน้าอยากมีเรื่องใช่ไหมได้มีเรื่องสมใจแกแน่สิริมา เจ้าเป็นผู้มีบุญคุณกับเราเพราะยอมมาทำหน้าที่ภรรยาชั่วคราวแทนทำให้เราได้มีโอกาสสร้างบุญกุศลสมความตั้งใจแม้ว่าเจ้าจะทำกับเราอย่างไรเราก็ไม่โกรธเคืองผูกพยาบาทเจ้าทำไมน้ำเดือดถึงทำอันตรายแม่นางไม่ได้เฮ้ยนางโสเภณีบังอาจทำร้ายเจ้านายเราเนี่ยไปพวกเราลุยมาเลยได้เอาเลย พวกเจ้าหยุดเถอะจะได้ทำร้ายนางสิริมาเป็นเหมือนเพื่อนที่มีบุญคุณต่อเราไม่ถือโทษโกรธนางหรอกแม่นางอุตราเราเป็นหญิงนครโสเภณีที่แม่นางจ้างมา กลับลืมตัวสำคัญผิดว่าเป็นภรรยาท่านเศรษฐีจึงได้ล่วงเกินทำร้ายแม่นางแต่จิตใจของแม่นางช่างดีงามมีเมตตาไม่คิดอาฆาตโกรธเคืองเราแม้แต่น้อยเราผิดไปแล้วเราขอโทษแม่นางลุกขึ้นเถิดสิริมาถ้านางจะขออภัยก็ควรขออภัยต่อพระพุทธองค์ซึ่งเป็นที่เคารพบูชาสูงสุดของเราพรุ่งนี้ก็ครบ15 วันที่เราตั้งใจทำบุญถวายภัตตาหารพระพุทธองค์กับเหล่าภิกษุสงฆ์นางมาร่วมบำเพ็ญกุศลและฟังธรรมจากพระพุทธองค์พร้อมๆกับเราเถิดบุคคลพึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธพึงชนะความชั่วด้วยความดีพึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้พึงชนะคำพูดพล่อยๆด้วยความสัตย์มนุษย์ผู้หลงไหลอยู่ในโลกิยารมณ์ผู้เพลิดเพลินอยู่ในความบันเทิงสุขผู้มึนเมาอยู่ในทรัพย์สมบัติชาติตระกูลความฟุ่มเฟือยคำสรรเสริญยศศักดิ์เกียรติและอำนาจย่อมมองไม่เห็นความงามแห่งพระสัทธธรรมยังสาวยังสวยไม่น่าตายเร็วเลยวันที่ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้านางก็เลิกเป็นหญิงนครโสเภณีหันมาทำบุญเป็นประจำแต่ชีวิตมันเอาแน่ไม่ได้อยู่ได้ไม่นานก็มาตายซะแล้วอย่างนั้นเราก็ทำหน้าที่สับปะเหร่อเถอะจัดการเผาซะเลยสิเดี๋ยวยังเผาไม่ได้นะทำไมเล่าพระเจ้าพิมพิสารทรงมีรับสั่งให้เก็บศพนางสิริมาไว้3 วันตามที่พระพุทธเจ้าตรัสขอไว้นะสิจะเก็บเอาไว้ทำไมนะเมื่อครั้งที่สิริมามีชีวิตเป็นหญิงงดงามชายทุกคนในกรุงราชคฤห์ต่างหลงไหลอยากจะร่วมอภิรมย์บัดนี้นางไม่มีชีวิตแล้วเรามีความประสงค์จะขายศพนางทอดตลาดตั้ง
ท่านทั้งหลายสังขารทั้งหลายมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดาจงพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้ของสังขารทั้งหลายตามความเป็นจริงเถิดน้ำตาของสัตว์ที่ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารนี้มีมากเหลือขนากระดูกที่เขาทอดทิ้งทับถมปฐพีจนไม่มีช่องว่างบนพื้นแผ่นดินนี้เป็นที่น่าสังเวชสลดจิตยิ่งนักบุคคลเมื่อยังติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงและโผฏฐัพพะเขาเหล่านั้นย่อมจะพ้นจากโลกมิได้เลยการต่อมาพระพุทธเจ้าเสด็จจาริกไปประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวันป่ามะม่วงซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์เคยประทับพักแรมเมื่อแรกออกบรรพชาบรรดาเจ้าชายสากยะ5 พระองค์คือเจ้าชายพัทธิยะ